Nagamese Gospel Group member manu khan ke Isor laga kahani koa laga. Etu bi specially Sema khan ke koa laga. Sema khan minister khan borta ase, aro officer khan borta ase, missionary khan bi borta ase. Hoile bi Isor laga kanun bhangai dia borta ase. Aro Isor laga kanun par kuri dia borta ase. Pap khan kura bishi ase. Manu ke torture kure, hurt kure, aro murai dia borta ase. Aro manu laga district te bi jai kene, eku bi nakoi kene, mati bi chor kura borta ase. Etu bi bunduk pra manu ke murai dia, murder kura, aro hurt kura, aro gao khan jolai dia, enika borta ase. Etu tu bhal nai. As a Christian member, as a baptized member ase koi. Hoile bi Sema khan ki kuri ase najane. Bethany Ble pra gana kura tu hosa ase de koi ase de. Zini bo tu para aya kanza kara kua tu misa nai tu. Hosa ase tu. Bethany Ble pra kua tu, zini bo tu para aya kan jakara ase kua tu. Sob jaga te bi jakara ase. Aro eku bi nakoi ne manu la district bitor te jai ne mati chor kure. Aro jakara kure. Aro manu ke doka kure. Aro hurt kure, torture kure, aro murai de. Aro pap khan bishi kure, aro Isor la kanun bhangai de, aro par kure. Wa pra, Sema khan ke koa laga. Para tak tu, manu laga district bitor te tu mati tu chor nakobi, without permission. Isor bi apni khan ke tu, tate tu khushi napai. Aro manu ke hurt kura, aro manu ke torture kura, manu ke murai dia, manu ke jakra kura, manu ke badla lua, etu tu bhal nai. Sema khan, para tak tu, pap khan kura tu charibi. Manu la niyam te nathakibi, atma la niyam te thakibi. Aro Isor la kanun tu nabhangabi, par nakuribi. Apni khan para tak tu Isor lote ahine surrender hoile apni khan bachibo. Nahole apni khan bishi Sema khan dukh ahibo. Isor laga punishment ahibole la ase etia. Wa pra apni khan ke samjha la aro samjha la ase bachibole karne. Sema khan missionary khan borta ase. Theology porine kam kura khan. Power loine kam kura khan bishi ase biswasi khan. Hoile bi amoi nisna Holy Spirit pra chulai. Aro Isor pra choose kurine anointed kura manu nai. Amoi ekla ase, Jonah Zeliang. Wa pra Sema khan ke samjha laga. Sob jaga te bi Sema khan larai ase. Dusman khan bishi ase. Kun bi Nagaland te Sema khan ke khushi napai. Mati bi Isor laga mati ase, hoile bi mati bi tai karne nijor khushi khushi kure. Hoile bi Sema khan ke etia Isor laga punishment ahibole ase, dukh. Apni khan unity ase, dhon taka bishi ase, larai laga hatiyar larai bishi ase. Hoile bi Isor la hat te tu apni khan manu bishi thakile bi, unity ase koile bi, knowledge ase koile bi, powerful ase koile bi, unity ase koile bi, Isor la power ke tu apni khan osor ta, tai la osor te ahibole naparibo. Ekta bi chobole bi naparibo. Tai gusa hoise koile, chuku pani girise koile hoise. Sema khan damadam moribo. Missionary khan hoile bi, leaders hoile bi, officer khan hoile bi. Dukhiya bishi ahibo, bekhari bishi ahibo, ama baba nathaka bishi ahibo. Wa pra para tak tu, jakra kura tu, manu ke hurt kura kha tu, manu ke dukh dia tu, aro manu la mati chor kura tu charibi. Isor lote apni khan wapas ahibi, aro pap khan charibi, aro manu la niyam te ja tu charibi, atma la niyam te thakibi. Enika hoile Isor apni khan ke ashirbad dibo, aro khushi pabo. Deuteronomy 5 verse 17 te likhi ase, "Do not commit murder," tate likhi ase. Hoile bi apni khan murder bishi kore. Manu ke namurabi, enika likhi ase. Manu ke tu murai dise koile hoise, wapas return kuribole naparibo koi. Manu khan, januar khan ke tu murabi, hoile bi wapas dibole pare, enika likhi thaka tu sabi. Deuteronomy, Leviticus 24 verse 21 te sabi to, "Whoever kill an animal shall replace it, but whoever kill a man shall be put to death," tate likhi ase. Wa pra Sema khan ke koa laga. Aro para tak tu manu khan ke badla nalobi. Aro para tak continue manu ke nafrat nakuribi. Nijor ke bhal pa nisna apni khan laga dusman khan ke bi bhal pabi. Apni khan laga Prabhu ase koine. Deuteronomy 9, Leviticus 19 verse 18 te likhi ase. Do not take revenge on anyone or continue to hate him. Love your neighbors as you love yourself. I the Lord, tate likhi na ase. Hoile bi sima khan bishi badla loi, manu ke bi bishi nafrat kore. Aro dusman bishi kore. Aro khun bi bishi choi. Bhat nisna. Deuteronomy 12 verse 24 te likha nisna. Do not use the blood for food. Instead, pour it out like a water, tate likhi ni. Likha tu sabi. Sima khan bishi khun choi de. Wapra. Para tak tu manu laga mati chur kura tu saribi. Aro manu ke jhagara kura, badla lua, mura laga. Enika kura tu na kuribi. Isor khushi na pai. Isor laga curse aise koile apni khan na bachibo. Manu bishi thakile bi, larai laga hatiyar bishi bhal thakile bi, unity ase koile bi, Isor pra sajai dise koile, Isor laga samne te apni khan ahibole digdar hobo, bachibole digdar hobo. Bekari, dukhiya, anath bishi ahibo. Enika ahibole na dibi. Para tak tu atma la niyam te thakibi. Aro kanun te ki likhise, apni khan samjha kuribi. Hoile apni khan bachibo para sima khan ke. Itu message bi group, WhatsApp group te, itu bi gospel group te share kuribi. Itu sima khan ke moi message dia la ase. Isor khushi na pai sima khan ke biya kam bishi kura pra. Apuni Nagamese Gospel Group te ki kotha koi kena ase? Ami to apuni kun jat ase, ki jat ase, etu tu najane de. Hoile bi specially apuni Sema, Sema, Sema koi kena etu gospel kotha koa tu hoile, ami apuni ke bishi thanks dia tu, ami khan dukh sukh sob te Ishwar, Ishwar koa nisna apuni ami khan laga nam Sema, Sema koi kena loise, ami etu tu thanks apuni ke di ase. Kile mane ami khan la nam nolele apuni kun la nam lobo? Sobse head of department te nohole Ishwar phale hoile bi, mongso phale hoile bi, Sema khan he bhal ase koi kena apuni jani kena, apuni etu Sema, Sema koi thaka tu ami bishi bhal pai ase. Aro hoile bi apuni koi thaka tu, etu Bible te ki likhise, etu Sema karne, khali Sema karne Bible kotha likha nohoi de. Etu sob jat karne Bible verse khan, etu Bible kotha, Ishwar la kotha likhi kena ase. Etu apuni Sema khan ke mention kuri kena Bible loi kena etu preaching nokuribi, aro gospel kotha nokobi. Etu Ishwar ke bohi lagibo lage apuni bi. Aro ami apuni ke etu bhal ke janibole dibole mon thaka tu, Sema khan tu sap nisna ase de. Sap tu manu ke bisari bisari kena namare. Hoile bi kun tai opor te thing rakhibo, tai ke kamri thake. Etu karne Sema khan tu sap nisna ase, chupchap bohi thakibo. Manu ke bisari kena namaribo. Manu laga galti bisari bisari kena namaribo. Hoile bi kun tai opor te galti kuribo, etu ke tu kamri thake. Tai opor te thing rakhile, tai ke dikdar dile, chupchap bohi thakile bi tai ke dikdar dile mane tai ke kamri thake. Etu karne Sema khan tu sap nisna ase, apuni etu bhal ke bujibo lage. Chupchap ghumai ase koi kena, etu ghumai thaka bag ke uthaile mane uthi kena manu ke kamuri thake de, etu karne ghumai thaka bag ke ketia bi nouthabi. Aro tai khan ghuma time te chupchap ghumabo dile, apni khan bi shanti thakibo, ami khan bi shanti thakibo, sob manu shanti thakibo. Apni Sema ke biya paise, etu karne sob jat Sema ke biya pa manu nohoi de. Hoile bi specially apni Ishwar laga kotha koi ase, hoile bi apni Ishwar laga kotha koa tu apni laga capable nohoi apni. Apni Ishwar kotha kobole capable nai, Bible verse puribole capable nai. Etu karne morom para etu apni Bible kotha koa tu, Bible verse koa tu, etu Bible ke phatai dia nisna ase etu. Etu khali Sema karne Bible verse likha nohoi de, etu karne sob jat karne likhi kena ase, sob manu bhal ke thakile mane bhal hoi jabo. Ekta hat para ketia bi tali na baje, duita hat milai le he tali baji thake. Tumi khan bhal hoi kena ami khan biya hoa nohoi, ami khan bhal hoi kena tumi khan biya hoa nohoi. Etu karne Ami khan sob, mane, apni bi apni rasta te bhal hoi jabi, ami khan bi ami khan rasta te bhal hoi jabo, titya bhal thakibo. Tumi khan ahi kena tor chor kuri thakibo, ami khan ke chupchap ghumai jabi, badla nolobi, mara mari nokuribi, enka koile etu tu ami khan tu maiki nohoi, mota ase ami khan bi. Etu karne apni etu bhal ke buji kena kotha koile bishi sundor hobo. Etu bag para shikari kheda time te bishi bostu, bishi shikari polai thakile bi kun ke aim kuri kena kun laga mongso pakise etu khedai kena khai thake. Ami la bhabna te apni la mongso paki jaise bola. Apni mura din ponchi ase, etu karne apni sema, sema, sema hala kuri ase. Etu hushiar para thakibi koi kena ami apni ke samjhai di ase.